Maharaja ayuk lokthung. Maharaja ki. Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP simi yakarwi phai Tipra Motha o phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Thansa bini Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Thansa bini Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tiprasa ki. Jai. Tipra Motha ki. Hano twiphang twibe tongphinai ba, bung se kokeng khe tongo ba hiye, bung asroi labe, yak yok thang ha khlai hiye, khaijak se. Tini saja kaham joto takhurokno bo. Kunu dabil dasa maini, dabil dasa abo bekhe mainai, aro thangkhe mainai, aro thangya khe maiya, abono kok khatungwi phaijaya. Joto thangha lamano hinlainai hinwi se tongma phai. Yapha, yapha, khorok bai, yapha, khorok bai. Ang ro Tipra Mothano seleng namani phaijaha. Aro ang tongnai tongha. MLA school o sokso bar pha ang yaphar tongo aro bo. Je kunu yaphang khalak khalak phano. Abono aro tong si ang je kare jokhon te ang ro ja dalo ha te. AC bisingo chair achugwi kaham kai chwng program khai mano. Tini kutung ni bagwi norok bo ula ula wng khana. O je nana bono ang sino. Bini bwsai bo kwrwi kha, bwsa bwtwi bai bo alada, bo saichung tongo. Kun rokom khe twi rok khogwi akoi chai tongo, bini nukhungo thangnai bosoro satong tungphuru rogo chwng twi bagwi kha. Je o jagani chini Haryana ni bini masang rok, o jaga kwbangma, je yang twi khe bakhogwi thangkha hwnkhe bo twisa twi thangwi samni nogo kainai, chini Da Lokomar hoite, Da Kalen hoite, chini Da Birgu hoite, chwng kwbangma Tipra Mothani flag balaiwi, sur thorcha laiwi, pen Ponda kanmaya kisi mwswk jora twi bakhogwi chwng je 18 ni simi himlaimani, 19 o khailaikha, phaite, phaite, phaite aphuru candidate tamno hin sabo manai chwng abo siya. Chwng a jorao Bubagrani hamjakma bai Bubagrani dophano twidulmung bai chwng o jagani borok nu nangthun kaka rangthun anoro jotoni photo tongbo, iko bong photo tong. Jotono thangwi nai bisi ke bisi nok ke nok grogo. O jorao 2021 o je somoyo Bubagra candidate ghosona khairikha, chwng bono no pass khairi rohorkha. Bwswk bai pass khai saide ma, chwng 16,100 bai pass khaio. Tamni bagwi chwng thansa tongmani bagwi. Kintu thansani kokno tini chini Madam Gita song, Mebar sir song, chini takhuk Monu song, sak baithangni rang bai khibiwi norok bai kok sana hin phaitani. Jodi norok ulala, ulala, ulala khe a bazar hai wngkha hwnkhe o kok sanai bo interest chaya. Ang le norok bai kok sai tongo, nok le golpo sawi se interest chalai tongkhe bahai khe kok sai aro nangnai ba. Kok sanani hinkhe norok bo focus ma tongnai, bo kahini sai tong chwng meeting o thangkha, meeting o tamo kok khanai phaikha, sudu rignai simi gunda simi twlang thangwi nogo chok sa chwngma bai chwng songothon chapjakya. Nwng o meeting o phaikha hwnkhe dopha tamno hin, songothon tamno hin, tamni bagwi Tipra Motha achaikha, chwng abo kaham clear khe sana nangnai. Nwng tini meeting manjago, nini bwsai manjak maya, kam bo thango, nini bwsaino to nwng sana nangnai, nini bandobino sana nangnai, nini takhuk bukhukno sana nangnai, nini kamini borokno sana nangnai, hai khe chini songothon daknai. O Nuna Sora, Kakra Sora, kwbangma bororok je agi rajniti khai thangnairok, CPM wngthun, BJP wngthun, Congress wngthun, kwbangma norokni vote bai kwbangma raja chai thangkha. Kintu bo chwng tamo wngkha? Chwng tini tamo wngkha? O bolongni mwkhwtwngno kholoi chao, mikhumu kholoi chao, buphang philwi chao, wa tanwi chao, yodo yokha, yokya. Kintu ba chini Bubagra phaimani hoite, Tipra Motha achaimani hoite, chini ADC ni haphangni twi je twrwk twrwk khe robo rijagwi tongkha, twrwk twrwk khe nok rijagwi tongkha, twrwk twrwk borok sijawi nai develop wngwi phaikha. Chwng je tini o harokno, o bolongrokno, nwng o bolongrok kwrwi hinkha hwnkhe na mikhumu manai, na thalik achainai, na muikhon phalwi chai manai, chai maya. Kintu bo chini obo kusung kusung nana da borasong je bolong khai thamani, huk khai thamani, obono no chini hin tongo. Kintu ba chini mungwi kagoj kwrwi khu. O kagoj sabo ri manai, o kagoj sabo ri manai, saidama chini Bubagra. Bubagrani naharmungo, Bubagrani sanmungo tamo tong? Tipraland, land right, o land right tamno hin? Hani odhikar. Nini mungwi je nok tongo, hapung tongo, nono nini o mungwi rinani bagwi land right hino. Chini o hanino kwbangma borok wa tanwi tla hango. Chini o ha bisingnino gas line tla hango. Chini o hanino hasingsa tla hango. Chini o hanino buphang kwbangma sowi tla hango. Buini nokni borok khe gwnang chai tongnai. ADC area ni gas tlango. Onek kisu tlangwi thango. General o khai onek nok kuchuk kuchuk tangwi chalai tongo, othocho o rang je o tax chini ADC o phaiya. Amoni bagwino chwng land right sano. Je somoyo Tiprasarok chini bubagra kwbangmano sao. Je somoyo Tiprasarok Telamura phano thangkha, Agartala phano thangkha, buini bosongni borok, mo Molsom, mo Riyang, mo Kaipeng sida sinino. Chini takhuk Manoranjan Debbarma, chini da Birigu Riyang, da Lokma Riyang, oro Jamatia phano tongdi, chini sir Mebar Jamatia, borokno twlangwi thani. Wansarokno twlangwi phunugwi di, obo sabo Debbarma, obo sabo Gurupai hinwi, obo sabo Jamatia hinwi, borok sida sino siya. Kintu chwngla sio, borok hwnkhe tam hinwi si, Tiprasa Pahari hinwi sino. Kintu bo chwng Tiprasa buya, chwng Debbarma Kaipeng hinwi to joto borok sao. Age jat ba jat walai rio. Je somoyo chini o je Manik Bazar ni simi Khache Mongol Jora school himwi ma pori rio. Aphuru je somoyo Jamatia bui hojai school thang phuru bukung buini bosongni borok bai. Aphuru tam hin, aphuru tam hin Debbarma rok. Are Jamatia rok se bui rohojago, chini Debbarma rok ya hinwi hino. Je somoyo Molsom bui rohojago, ba Gurupai bui rohojago, Jamatia rok bo sao, Gurupai rok tokthar rohojago ha ble, chini borok ya hinwi hino. Kintu bo chwng tabuk twrwk twrwk bubagrani bisingtwi Debbarma tamno hin, Jamatia tamno hin chwng uansukliya. Chwng jotono Tiprasa thansa hinwi nai chini bukung borok bo chabwi tongkha. Chini bobisot, chini thinang, bwswk kirimai chwng norok sai maya kho. Tamno kirina nang, chwng o Kakrasora phaikha hwnkhe naila chini traditional dress, chini sinimung naidi ko Riyangni sinimung bwswk naithotok. Wakhono tam hin, malano tam hin, ganthi, tamo surang turang kwbangma tong. Bwswk naithotok naila chini bororok samung khai chamani bagwi sorirok bwswk kosto wngwi, o skin rok bwswk kosto wng tongbai. Buini bosongni borok khe lopho lopho naithok naithok. Chwng je na company tongo, na kunu chini bata tongo, kunu kisu ma chaya. Chwng sudu bolongni manwi phalwi mang, chwng o jagani borok chai tongo. Kahama poriskar khe sai mano. Kintu ba, nwng o bolongni manwi, Telamura thang phai phuru hwnkha hwnkhe no, puja phuru hwnkha hwnkhe no, bono jodi chanda riya hwnkhe, Telamura ni hoite mwkhwtwng phalnai rok uthok rohojago. Bono chanda riya hwnkha hwnkhe no, nwng ri khulogwi nai posondo wngya, koi theke jongol theke kaisa bandra bacha, kurta bacha. Maje maje hinjago, ri naibo ri posondo wngya, hwnkhe time pass korte aise hinjago. Onek kisu chini borok sajago. Chini borok ni mwkhang mwkhang khe se tumi aile bat khaiya aise ni, abo kunu kok. Chini borok bwswk bengaijak tong, chini borok bwswk tola tikhlaijak tong. Amoni bagwi bubagra je norokno hamjakma hai, oro je chair rogo achukma hai, norok borokno jotono hamjagwi nai chini bubagra tamo sa sai tongma. Thansa wngdi, ekta tongdi, logi ridi. Chini Mahatma Gandhi sao, norok ano thwi rikha hwnkhe ang nokno sadin rinai hinwi sao. Chini bubagra tamsa, norok ano logi ridi, ang yoksa ma rinai. Norok ano logi ridi, nokno land right rinai. Norok ano logi ridi, chini identity, chini sinimung rinai. Norok ano logi ridi, direct funding rinai hinwi chini bubagra chini khok tongmani. Abo kaham khe chwng ma bujinai takhuk chwng. Je somoyo Telamura porina thangkha, bwrwi bwsa, naithok do wng, naithokya do wng, sikla nukha hwnkhe, buini bosongni borok tamo khai, horogo malaikha hwnkhe, norok social media rogo nukna je mobile twinai rok. Kwbangma bwrwi rom pherjago, kwbangma bwrwi je chini borok rok, Nondonogor rogo bara tongnai rok, nok bara tongnai buini bosongni borok bai, horo tongnani logi sanjago, horo riphrikjago. Je somoyo o borokni jaga nini sago khiklaikai, nini nokni borok rom pherajak hwnkhe, nini parani borok rom pherajak hwnkhe, nini sajwk rom pherajagwi kebo khorang tisanai kwrwi. BJP o chini jonojati borok tongo, borok khorang da tisa, CPM tongo, borok khorang da tisa, Congress o chini borok tongo, borok khorang da tisa, khorang tisanai sabo? Chini bubagrani bisingtwi Tipra Motha YTF TWF khorang tisai tong takhuk chwng. Je somoyo chini borok butharjagwi tongkha Agartala o duty khaiwi tongphuru. Bo tam khai Tripura Police. Tripura Police je somoyo traffic police wngwi night duty khai tongkha. Chini borok Gol Bazaro kurta bacha, suar bacha, tumi ekhane ki koro hin hinjago duty khai tongma se. Abo tamni bagwi o borok Debbarma buya, na BJP khayo, na CPM khayo, na Congress khayo, na Tipra Motha khayo. Chini borok nugwi amtwi hinjago. Je somoyo chini borok Roman script twi andolon khai tongphuru Madhobari o kokjagwi tongkha. O kokjakmani jaga nini nukhungni borok kokjagwi bilasi takai thwi tongphuru nwng aphuru tamo nai? Nwng logi sanai je sanya borok rokno je somoyo logi sanai nini kha srang glak da? Nwng justice man glak da? Omo haino chini bubagra logi rigo takhuk chwng. Chwng ma uansuknai. Tini o traffic fire service khainai Biswajit ni logi je butharjakma hai, nini poribar bo wng mano. Je somoyo bwrwi Agartala rom phrejakma hai, lama rom phrejakma hai, nini poribar bo wng mano. Je somoyo lama kasui wansarok bai butharjago, nini poribar ni borok bo butharjagwi mano. Amoni bagwi sotorko ma tongnai, sotorko tam khe ma tongnai, sabo chini borok, sabo buini borok, chwng ma sininai hai si takhuk chwng. BJP rok, oro ni BJP rok khainai rok sao. Je somoy o jaga ni borok rok no Kakrasora wngthun, Nunasora wngthun, South Gokulnagar wngthun, Ramkrishnapur wngthun, kwbangma je chini o Tripura rajyo ni borok no je somoy o BJP mang maktham twlang kha hwnkhe, pas poribar twlang kha hwnkhe no Mongia rogo 50 poribar hino, je jaga 50 poribar twlang kha hwnkhe suino thepoi 500 poribar hino, abtwi majak BJP. Twma jat fajil sorkar. Nini ani borok bokhorok omo hai khe joining rikha hwnkhe no, bo hwnkha hwnkhe no, oro program khaimani, oro program khaimani twi hor je somoyo 10,000 pan khna, 5,000 pan khna, 5,000 ni jaga hwnkhe borok 50,000 khoros wngkha hinwi nini ani bokhorok phalai chao. Je somoyo nwng joining ri phaikha BJP no hamjagwi nono rang rinai 25,000, 20,000 hwnkha hwnkhe borok o jaga 50,000 khe nawi chai paio. Kintu othocho je jaga borok manthai nini poribaro sogwi glak, nini nukhungo sogwi glak. Amo hai khe vote ta rilai di, borokno sini di. Je somoyo BJP no vote rikha hwnkha hwnkhe nini bwsani bobisot nwng kuabo khiklai rima kwlainai. Je somoyo BJP o vote rikha hwnkhe rang 500 bai, chuwak adi asa bai nini future nini yakungo nwng sak sak tanma kwlainai. Je somoyo BJP o vote rikha hwnkhe nini nukhung nini takhuk bukhukno nwng sokroma kwlainai, butharma kwlainai takhuk chwng. Chwng ma sininai o BJP no hai se takhuk chwng. Je somoyo chini Khasiya Mongolo ADC ni general wng thangkha, nwng Tiprasa khe tamni kok saya wng? Je somoyo chini Kakrasora o, sorry, Jalairi para o ADC ni general wng thangkha, aphuru tam khorang tisa wng? Chwng bo tisana rwngya, siyani bagwi, thansa kwrwini bagwi, chwngno phwrwngnai kwrwini bagwi. Kintu ba tini je Bisramganj hai borok no ADC area no general swnamna naikha, chini borok khorang tisana sika, chini bwrwi borok siya si thangkha, chini sikla borok siya sika, chini bwrwi se bura borok siya sika, chini buma bodol siya borok si thangkha. Abo borok segwi da naiman, tini chwng thansani bisingo, bubagra tongmani bisingo no court o hearing khaijagwi, court o ringjagwi, abo wngmaya hinwi sajagwi tongna bwle takhuk chwng. Chwng hoja ma tongnai. Chwng omoni bagwino, o kokno pirna bagwino norok borok bai aswk hakchalni bisingo phaio. Chwng bubagra bai phwrwng rohorjago, dophano hamjakno phwrwng, ma phwrwngnai norok, dophano ma charnai. Tini chini member sir, tribal welfare ni minister, IPFT no hoye Tiprasa ni wngwi naikolnai tongmani, BJP o koror koror rang rijagwi tongdi nwng oro hinphano, amo hai BJP no waisa poto bubano uri sai rwnai, bo tabuk bo haino bubagra ni logi tongnai, Tiprasa ni logi tongnai hinwi amtwi hai montri post no rijani rw chini member sir. Abo uansuk bai tini koinai lekha achugwi tongo, bini bagwi hat tali ridi, bwkha bai hamjakdi, dophano hamjakna sina nangnai chwng takhuk chwng. Chwng omoni bagwino Tipra Mothani meeting khaio. Chwng norokni poribarno si tongo. Chwng siya phano da Kalenjo song sino, da Birgo sino, da Lokomar song sino, oron kwbangma leader sino. Mori rokno, mokhwtwng rokno nong poribaro kaisa kaisa khe tonwi manaio. Hai phano chwng tini rignai bo na phaidi bubagrani hamjakmani twi, gunda bo na phaidi bubagrani hamjakmani twi hinwi norok borok bai o kokno sanani bagwino ma chaloi takhuk chwng. Je somoyo chini EM Komol Koloi sir no chwng feel khaikha, bo to jindagini party phelak si romya kho. Haiphano bubagra hamjagwi 2021 o 11 Maharanipur constituency bo chongwi rikha. Bohogo mai kwrwi, wng gari no twinai, busuk borok no twinai khaprumkha. Bo jaga ni yakung kalaiya tongkha, bo jaga o area ni yakung kalaiya tongkha. Bohok mai khoi yago rang kwrwi. Bel bwthai phol to nuna saro bo bwthai khagwi nai, bohok mai kwrwi khe chawi feel khaio chwng. Chwng jotono khai belai dalo son jotono tongbai, oron borok jotono tongo. Chwng pass khairi rohoro. Chwng naya, bubagrani bisingtwi arai porai wngthun. Chwng naio bubagrani bisingtwi thansa wngthun. Norok borokni mungwi kagoj potro wngthun. Norok borokni bwsa bahaino doctor engineer wngthun, BA pass wngthun, MA pass wngthun. Je jagao kisibo thwi tongma hai, kwchangwi norok ma thuma hai borok kutumbo thuthun. Norok nok berao thanda ma chama hai borok ta ma chathun, chwng obono naio takhuk chwng hai si. Chini bubagra bo obono naio. Amoni bagwi norok sotorko ma tongnai. Norok je somoyo 25,000 nanai hinwi rikha, nini views, nini bobiswt o chererokni future no uansukdi. Tiprasani future no uansukdi, kwmai thanai. Twrwk twrwk jotono kwmai thanai. Amoni bagwi je somoyo chini bubagra chwngno thansani bising chopkha, chwng androso mariwi riwi jesa phano chini oro candidate wngthun, chwng kunu ya. Ang Mohindra bo kunu ya, Mebar sir bo kunu ya, Da Birgu bo kunu ya, yang Naisa kunu ya, yang chini Dilip babu kunu ya. Chwng bubagrani bisingtwi se chwng jotono malaio, norok borok bai malaio hai se. Bubagrano nahar ma cholinai takhuk chwng. Bubagra sara chwngno phiyok maya. Je somoyo chwng mokol tongbo kwrwi hai wngwi tongo, je somoi chwng yak tongbo kwrwi hai wng tongo, chwng kha sibo khak maya hai wngwi tongo. A jorao chini bubagra everything mano, jotono mano hai se takhuk chwng. Amoni bagwi norok jotono thansa tongdi, chwng kwrak ma tongnai, twrwk twrwk chini o 11 Maharani por wngthun, sara Tripura rajyo wngthun, je jaga 28 ta chini ADC ni ticket tongo, seat tongo, chwng 28 ta ni bising 24 hoite 25 ta jeska phano tubunai sorkar chanai, wng BJP rok nini ani bokhorok je phalwi chanai rokno chwng jobab rwnai hai si. Aswk kok sawino ani tini ni kok sama norok narwkha.